Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ Пушкин картти авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен Чӑваш Енре те ӗҫлеме пуҫларӗ. Ҫамрӑксене культура учрежденийӗсене ҫӳреме май туса парать вӑл. Кӑҫал карта ҫинче 3 000 тенкӗ пулсан, ҫитес ҫул 5 000 тенкӗ пулӗ унта. Пушкин картти ҫамрӑксем валли хатӗрленӗ банк картти. Ӑна 14-22 ҫултисене параҫҫӗ. Пирӗн регионта хальлӗхе проекта 12 культура учрежденийӗ хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Билетсем сутӑнма тытӑннӑ ӗнтӗ. Вырӑс драма театрӗ Пушкин картти программӑпа усӑ куракан пӗрремӗш куракансене йышӑнчӗ. Икӗ тӗнче отеле спектакле пӑхма харӑсах 30 ытла ҫамрӑк килнӗ. Пӗр енчен вӑл ҫамрӑк ҫынсене театрсене, музейсене ҫӳреме ирӗк парать. Унсӑр пуҫне культура учрежденийӗсем ҫамрӑк ҫынсем килнипе ытларах укҫа килет. Вӑл ӑна пытармалла мар. Вӑл, паллах та, халь мӗн чул лайӑхрах ӗҫлеҫҫӗ культура учрежденийӗсем, ҫавӑн чух ытларах вӗсем патне ҫынсем килӗҫ, ҫавӑн чух ытларах вӗсен укҫи те пулать кассӑра. Ҫапла ҫамрӑксем те культурӑпа ҫывӑхланаҫҫӗ, культура учрежденийӗсем те ытларах укҫа ӗҫлесе илеҫҫӗ. Республикӑри 105 пин ҫын асӑннӑ проекта хутшӑнма пултарать. Сӑмах май, Пушкин карттипе Чӑваш Енри театрсемпе музейсене кӑна мар, Раҫҫейри ытти хулари культура учрежденийӗсене те ҫитсе килме пулать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Алена Алтухова, Андрей Шоклев, Николай Скворцов.